Breaking news, my country people. Make una come hear the latest update o. My country people, welcome back to Village Gist TV. Make una come hear wetin dey ground o. Joyce Ekani don expose again, my people. Nothing wey we no go see for inside this Lord of Lemon and Joyce Ekani matter. When we talk am say we don see everything finish, my country people, we no know say na now rain dey fall for where Joyce Ekani dey. Joyce Ekani say e start am, say e go must surely finish that thing wey be say e start, my people. Make una come hear wetin dey sup o, the plan wey be say Joyce Ekani get for Lord of Lemon and Mary Rahim, my country people. All we know say God no go gree. My people, una know say few days ago, Joyce Ekani come out say Mary Rahim carry Lord of Lemon go hospital, say she no dey aware. Carry am comot for e doctor, Lord of Lemon private doctor, carry am go another hospital, my country people. Say for that reason, say Lemon no go well, say no go dey okay until Mary Rahim go carry Lord of Lemon comot for there, or make dem give am chance, make e take carry Lord of Lemon go the hospital of her choice, my country people. When she talk am say she wan carry Lord of Lemon go hospital of her choice, we no know say na another thing na im Joyce Ekani get for mind o, my country people. Before you know, na im Mary Rahim come out, come let her know say, Joyce Ekani, that plan wey be say you get for her husband, Lord of Lemon, say e no go work. Na she be the real wife of Lord of Lemon. So you only dey there to distract, your plan no go work o. Na im dem take dey there since then o, pray, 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 Lord of Lemon come open eyes. When Lord of Lemon open eyes now, my people, no be wetin we expect say e wan talk, no be begin to dey talk o. E come dey begin to dey tell Mary Rahim make e comot for inside the hospital, my country people. Imagine person wey quick quick rush you go hospital. Imagine person wey be say e save your life the time wey be say you take need am, that actual time e dey there for you. You come open your eyes now for coma, you come begin to tell the person say you no wan see am. Na im make Mary Rahim come out that time come say make God no let am stay with ungrateful person, my country people. Still yet, na people still come out for inside social media, come begin to dey attack her say wetin she do, say make she no expect say e go gain am in return. Say na her husband na she do am for. Husband wey no recognize say na im wife na im be that one. No be all husband be husband o. Make una get am for mind. My country people, now, yesterday, una know say Joyce Ekani come go carry Lord of Lemon comot for that hospital. I believe say una see am yesterday o, my people. I was so busy yesterday to come give una that update wey be say Joyce Ekani take carry Lord of Lemon comot for that hospital yesterday. My people, when e take carry her comot for the hospital yesterday, many people come begin to dey think say Joyce Ekani wan carry Lord of Lemon go Lemon private doctor. Una see am say when Lemon come even dey cry say e don tire o, make dem carry am comot for there. Say e wan go private, e wan go meet the doctor. My people, since yesterday na we dey wait for Joyce Ekani o. Say na so e wan carry Lemon go meet private doctor o. Up till now, my people, we never hear. Only wetin we hear, my country people, una know say na Joyce Ekani na im first carry manpower give Lord of Lemon, my country people. Joyce Ekani na say na she know how Lord of Lemon wan take dey okay. Na im she come out this afternoon say she wan start to dey do fasting and prayer o. Say na fasting and prayer, say na im go make Lord of Lemon dey okay. Say na all that one na im make she go church that day o, go dey pray say make God heal Lord of Lemon. We no know wetin dey do Lord of Lemon o. Whether na only that manpower dey involved, my country people, we no know. Now, my country people, information reach our hand yesterday say na the place wey be say Joyce Ekani for go do Lord of Lemon, na im Joyce Ekani dey try to carry Lord of Lemon go. E say na only she go fit carry am go that place. My people, make una dey hear tori o. One woman talk am yesterday say Joyce Ekani know wetin e do to Lord of Lemon. That one wey dey talk am say she wan carry am go hospital, say no be hospital dey carry am dey go. Na the babalawo wey be say Joyce Ekani first dey carry Lord of Lemon name dey go before, na there e wan use style carry am dey go, my people. All this one wey be say Joyce Ekani dey say na church she dey go, go dey pray, my people. Dem say no be church she dey go. Joyce Ekani go comot, e go go meet. Dem say na im mama e dey go dey meet, my people. Say na im mama na im dey carry Joyce Ekani dey waka. Una know say all this news don dey come out since then. Say mama Joyce Ekani know wetin dey o, my people. E say na now now e dey try make e carry Lord of Lemon sneak go that place, make dem go do wetin dem do so that the thing go reach ground well well, my country people. The gbas gbos now don dey begin for inside house. Dem no wan bring am come out. Na im make Mary Rahim come out this afternoon. Una know say she no dey quick dey talk. Na im make her come out this afternoon, come talk am say she no wan be widow for this early age o. Say she be talk am before say she wan give up, she wan leave Lord of Lemon for Joyce Ekani hand. But for now, say lie, say she can never give up. Say she no fit leave Lord of Lemon for Joyce Ekani hand o. Wetin she start, make e no go finish am, my country people. When Mary Rahim come out this afternoon, many people no understand wetin make am talk that word. But wetin dey be say Mary Rahim don already find out say Joyce Ekani dey find how e wan take sneak Lemon, carry am go meet im mama, make dem go where dem go, and wetin dem first do, make dem go finish am, my country people. Na see am, when Joyce Ekani dey come out, e go say na she be the real wife. No, everybody no understand. Some people no understand. Una know say this matter so, no be the way we dey see am, no be so e be o. Joyce Ekani with im mama, dem dey inside this matter. Dem put leg for this matter. Dem say even that day when say she go church, I first talk am, no be church Joyce Ekani go, my country people, no be church. Dem say na Joyce Ekani with im mama dem gather go babalawo place, my country people. Before Joyce Ekani come back, na im Mary Rahim take carry Lord of Lemon comot for house, because e no believe say Lord of Lemon go comot for house o. E no believe say Mary Rahim go even mind am say e wan carry am comot for house, my country people. E come carry am comot. Na im make the thing come dey pain Joyce Ekani say she no come back, make she come complete that thing wey be say she be wan complete before she come. Mary Rahim don already use her sympathy heart take carry Lord of Lemon comot for house, my people. Na im make her Joyce Ekani come out say na she know where she wan carry Lord of Lemon go before Lord of Lemon go dey okay, my country people. Now she don see the opportunity now, take carry am comot, my people. She never carry am now go meet the doctor wey say wan carry am go meet. E dey find how she wan take carry am go meet where she dey go. Anyway, my people, make una leave una comment o. This matter, eh? This matter, we must surely see the end. We must surely see the end. Joyce Ekani, no just dey come out back come dey talk say you wan dey pray o. We don already dey hear information say see wetin dey and see where you dey try to carry Lord of Lemon go. My people, I will see you guys next time o.